Kardom piniat birta long penili thari sarnong klahanse non birtang ton pen arjitha Assam government pen kar benglong tormas konsilatum chelangsi matijong ni phai inquiry ni pen inquiry pliar ni dudu kulini along aron re pen ke doa tuma phan ke tharli ponalong AAMS ya konchun bang matijong ni phai inquiry narkep ani wang pen aron re pen kaning je thapaputhak KAWJF pen DPCKSI hemlong matijong ni phai thongkep ani pherangke mai kepa Karbi Anglong la pen Nagaland aduya hoya dumke dudu kolonial long ke damtang mati jong ni phai inquiry ni Karbi Anglong Autonomous Council la pen Assam Sarkar atum aron re pen ke do atuma phan ke tharli ponalong All Assam Minorities Student Union akonchun bang mati jong ni phai inquiry nar ke ani bang pen Times 8 along kaning je pon ladak ke do atum Bangladeshi kali la pen aron ateng aludu pusik kaning je laso puthak KAWJF asong pen AAMSU asong aphan lapuson khekachar bola ningje je denangji pusi pachini lapen AAMSU akon chunbang Karbi Anglong alam chidini pin pen ningje tap aret ke chokche athe lata ke sixidul area lapen longlea hempuke Karbi Anglong Autonomous Council heno puta KAWJF amepi bolet pepi pen lamwa pipon lapen KAWJF asong pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan prabjin pen dudu kolonialong aron re pen longlea pata kipia mondol lapen SK atuma phan insai veknang ji puta pherangkia mailong kechuningri padu Tamil bangso kiduk la pen kisung punang ko puthak pen juntu la all muslim student ke badum association atum juntu Karbi Anglong arad phan kaning ji la so puthak sini litum ta litum hin persami clarification mate lam klar pidun gang tung alang litum phan lada eviction people si dona ko ke la ke not only la ke emergency kali laka prang pen non kali prang pen sampai hala daga dimang ke kadu kawi tum Karbi Anglong arat la pen Assam government atum ta chini je Nagaland border long ke do tudu kolonial long amuni datum koson sila anamuni dadak nang ke pleng chong ma hajar muni nang ke pleng pen dadak business nang kurilo dadak kahino kapre drug supply pen chenglok okay bai kache jor pen chenglok la son dak thasi crime murder la hai ladak along pen si ajata nang long la son dak thasi do ulang ke dam tang same chief minister same drug sa puthak ke Karbi Anglong ke bang veksi drug sa mong kha same nang thoro jatlo la pen la haya drug supply ke ne bulong tame to war ka prek pen ke ne bulong le nai bujai sa pen dana long le na bukuli jai sa pen da bulong le kai da ke ne bulong ke la horijan khutkuti ha dak pen si ne bulong lo la se la so dudu kolonial long ke eviction ke lang tuman ke lang se la dat kali hada ke kahai no bostu an ke tum Karbi Anglong alu nang lusi Karbi Anglong pinang an huwe ke mi tum ke kahai no ta dolo lahai ke chotap lahai ke jortap lahai konane thidam joy konane ave joy lahai dopi stami lang bom lo ningkan do pen si lang bom si non mangke Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok Assam government tum la bangso initiative ke en eviction ke driver bangke la so bangke ni tum chedon don pame athe ala dak dudu koloni long ke do a muslim tu hadang latung kaprek homo sipen sekeba rupuhi pen bagbor dhing nagam hojai silchor koringang halakandi kasam si prejam manang maselang tum bang pen sidak nang dulu dudu kuluni lang patada dota hai kaso patada ke non bak cheta ho ma tu hani la so tu bang ke la bang ke inton nangi la ke ning nang ne alang tum samela so logot ke tum afan ke compare don nangi alang tum nang buji nahi six se do la lon aron along ko kosong si long le pata la pen ko masi jong le jakong ke do la bang chini nang ji Karbi Anglong Autonomous Council ke pata ke piuna jakong ka do la som thop si aron pen Karbi Anglong Autonomous Council along le aron pen ke do thek thei tum han ke Karbi Anglong Autonomous Council pata kan thano na jakong ka do hala so ron mang ke alang tum batai ke bak si do la kitab kunani che namra ka porhi tha la so ana philen itum han labang so lama ke itum Karbi Anglong rat hana punang po pen Assam government pen same itum hana punang po je nak tum eviction hadak ke drive tam chok je injustice la ke bangan itum hana punlo 20 Singason constituency ke parlo hon sing timung lapen long singing hi arong along kijuna langka durea chok don krenar kep araratum thurpak pen matijong ni phai thongke bani ringvel mate langtuk kaselam hon sing timung lapen long sing ing hi arong araratum kijuna lang tu vek nang jipu mathasi lang tu ki hura sai ki klem
rongara tumpen kapachini pona tengke ningkreng barla sita lang kachusok dam helove ahut penke dong chana langsi kachusok dam na lapen mentune ke highway matik kachilenga to warpi paraya sanchom kaprek alang he ansi kachusok dam na lasi don krinar ke arada tumang bong tangka cirungsi mania sanchom along lang he mate ring chuhut ponang kokluk pusi pachini pon lapen ronga along inu tek serabang pu baburam timung pen kapachini pon ke rong along lang ki pi alang pong mate pipe ke aton tinta somkrai along pen ke alang dota hai pu sita kavya dim sikio josok long le judulong le a pipe side tar prangchot lang ke ban scheme no ne mate contractor atun no ne ke chokche lasi komat ne aning ke me bang pu mate car benglo tomas council jari po matum texer reser atum ti choma rong ara phan pramjin pen lang kipi vek chia phan kachuning ri padu kima thek kachingrum thengapot nilihin pen suri ning karong dolo lasi non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council along sita PHE department do asi alang litum sita me ladak jol jiwan mission pen adon tin sita me lang pajun long je khan alang litum labang so scheme nang klemik lo sita a contractor tumtong ke claim ke chok chelone mante engineer tumtong labang so planning ken ke chok chelone adon tin sita me lang cetang tedet la poson sidolo kasi alang lituma bangke lang kadure onga joini sipini la bangso kiju na lang phana lang litum chirung chos tame claim poneglo lasi kumane aning ke me abang phujong si do polote ring mesen ladak chomorong arar bhan pithe gasonte nilihin pen ning arongji la pen alang litum phan sitame anamani don mekardo lasong bong sitame ladak kiju nalang abang thuke kisung pame tasi don trainer kep non manalang tumla kiju nalang labang su kisung onga join pen alang litum chongdat chot akhia dat pen chirung si pini kiju nalang aphan kabori alang litum lang kihut lake nilihin pen tame long ika thoi mate koilamati along KSA koilamati branch atumpen patir piponsi first winter football tournament kachipate mati jong ni phaithong kep arni koilamati FC pen jirpo chingrum FC dilayatum angpong angdun kiti kapathu mesen pen pachunpon dilai jirpo chingrum FC pen koilamati FC atum angbong angdun kiti kachipate ponalong jirpo chingrum FC dilayatum kapathu ke thekserajok all pli anthatu lapen koilamati FC atum bol ipum not takachitu dun unederajok jirpo chingrum FC atum ke hayanong e chipari dingpono labangso kapathu along referee Kamson Singer linesman Mendelson Rongpar lapen diten phangchu atum si ingsaidun best player anong e dilai jirpo chingrum FC pen Tenson Tisulapen top scorer Martison Singer cleared up SC Panjan goal cap at Kipianong e Chipalongdun Angdun kiti along aluhi sarpoman rat cyclem bang jiren ingti lapen aluhi aman pen KSA CEC akon chunbang buthoterang Barnabas Killing Jason Kiring ti SGB Lawrence Delon Lems a secretary Mohan Singh Teron lapen akapreka kiting tum chitong run si RDP dun koilamati pen pherangke pitor teron pen nangkelo birta pinia da birta kelo panse kangton iglo domi thakmi kurwang thu